Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan nga Mayra, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni Mayra. Dear Miss F, kapya, ragsak ken salon at ti innak ikablaaw, kada kayo amin amang bukbukal iti drama iti daytoy a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Mayra. Indakal ko ti kinarigat ti biag. Simple laang met ti arapaap ko. Ti makatorpos iti panagadal ko. Iti kasta, matulungan ken maipaay ko ti narangay a panagbiag kadagiti dadakkal ko. Ngem kanayon kumet adamagen iti bagik no kasano. Kasanok am aramid daytoy iti likudan ti rigat a pagdaldalanan ti pamilyami. Malaksid iti dayta, kumontrapay ti amak iti panagadal ko. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay, agyaman ka. Kamo dyanan na. Naila ko tamot langin nagiti uging nga imot ta ija palengke. Mabisina ko na yan, tatang. Ala, mapantay ti dadya, bakery anak ko. Agpili kan. Anya tinapay ti kayat mo kanan. Daytoy, tatang. Kan dayjay. Kapsat. Dua man diti pandiko ko, ken mamon. Ken dua a soft drinks. Sige, kapsat, mabit laang. Tatang, nagpintas akitaan dagiti uniform da niya. Ha? Kuma, agsuot akmat iti kasta. Kayat ko ti agiskwela, tatang. Kwa, umay kanta gamit tan anak. Laglagi pa. Talo nga oras ti pagnanta. Sakbay ang makawit ta. Sigurado nga aguro-ura yan ti inam. Umay kan? Un, tatang. Mayra anak, adtuyen ti balon mo. Kamote kan mais. Binalkot ko iti bulong ti saba. Iti kasta saan abumaaw adakaws. Mabalin mo matakanen ti daduma. Kabayatan ti pannagnam amapan iti pagadalan. Agyaman nanang. Sigurado ajak marik na ti bannog ko. Gaputan na imas ti impabalon nyo kanyak. Katuan anak ko. Kanayon ko mati panagananad mo anak ko. Alas 3 pa ilaang iti parbangon. Ang mga nuadda na rungsot nga ayop ang masalaw mo di tadalan. Di kay madanagan nanang. Imot kumot akanayon ti kawayan nga inaramid ni tatang. Natadom ti tudok na dayjay.
Iso ti aramatak. No adda narungsot nga ayop amang darup kanya. Nagsapa kayo na nareeng. Wen tatang. Alas 6 nga minti sarak ko. 3 nga oras pa iti pagnaak. Sakbay ang makasangpetak iti pagadalan. Dua bantay kan talo awaig ti balasiwa manak. Tapno lang makaadal ka. Hanggang apay nga min paila kasapulan nga agadal ka aya. Apay no tulungan na kamlaangan nga garden kan aguging. Ka tumultulong mo't kada talakay. Bayam ka din ti anak mo. Iti kasta makaturpos mo't iti panagadal na. Inton makaturposak iti panagadal ko, kat makabiro kak to iti napintas at trabaho, agbalinto mo't tin ananam ay tibiyag tayo, tatang, nanang. Agsaysayang kala iti panawon Mayra. Ket no awan pa'y nakaadal dito'y lugar tayo. No lakit amom ti agtrabaho ken nadiskarte ka iti biyag. Ikaw agbiag ka ah. Sana nakasapulan da ita eskwela dita. Klas, anya dagiti dua a nobela nga insurat ni Jose Rizal. Oh, Gino. No limit hangiri kan el filibusteris mo, sir. Correct. Oh, Mayra. Naladaw ka man iti klase. Ay, hello sir, sorry. Saanin ang maulit? Ikarik, sapsapaag ton ti agrubat iti balay. Iti kasta, saan akon amaladaw iti klasem, sir? Sige. Ay, madlaw na mamannog ka. Kaya mala, ikan ititugaw mo. Tapno makainan na ka. Agyaman ako na, sir. Oh, Mayra, resesyon. Ingkag merienda na? Kwa ngamin, sir. Kinan ko ngaminin tibalon ko itay. Ay, naamuha ka dua abantay kan talupay awaig ti balbal na siwam. Tapno makadanon kala dito'y pagadalan. Pud na dayta, sir. Amo, maragrag sa kanak namin. Tauray ka sa nukadayo, ti pagpagna mo no daldalya sa tam itinal daw. Ikarkarigatam latta ti og eskwela. Oh. Atoy, tinapay ken Diyos. Kanamon, iti kasta adda karga ti tiyan mo. Tanarigat ti aglase nga awan karga ti tiyan mo. Agyaman nak, sir. Itutuloy mo lang ti agagat nga agadal. Iti kasta maragpat mo to dagiti arapaap mo, Mayra. Narabyan akong anagawin. Nagpigsan tuma ngamin ti tudo itay. Pero mi apitak, kandi makal ti danom iti waig. Iso ang kasapulak tagrikos iti adayo pa'y adalan. Sana bali, kasi dagakon. Ni, apay ngay anasipngot di takalapaw. Awan matsilaw. Awan nga tadananang kantatang. Ay na, nasaya ta simbang petkan, balasang ka. Ay, Tataramon, ay ta. amuyo ka din sa dino ti ayan dananang kantatang. Day ta nga ro ti bagakeng ka. Ay na, nasangputan ti amam ti inaman nakadasay ti paraangan ti balayaw. Isu nga intaray day di ilay. Kadwa na dainggo keng kaloy. Anya, Diyos ko, ninanang. Kumusta nga tan ni nanang? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ni nanang. Ispalam ko mga pwede paggatin. Natatang ti sumungat. Kat inasiwan day ti ulas ni nanang anak katali iti kawayan. Ada kami, Mayra anak ko. Tatang, kumusta ni nanang? Anak. Ay, marigatan nga sa utinam. Kandi na maigaraw ti makanigit asaka ken ima na tana-stroke. Basta ka di, tatang. Ay, kakadwa, tulungan da ka mga ibaba iti asawak. Sa ta ipatugaw iti kawayan at tugawan. Di ka masalagan at anak ko. Agimbagak mo lang. Nanang.
Aday ta, naibus yung tilugaw nga inlutok para kada kayo nanang. Nabsog kayo kadimat laang. Anak ko, anak ko, ay. Pasensya ka na, anak ko. No, marigatan ka. Iti pa nag-ewan mo kanyak. Awan anyaman na, nanang. Mayra, anak. Tatang, Ay, agsardang ka pa lang nga agadal, anya, ngam, Awan mangaywan ka ni nanang mo. Amumat nga dak iti garden no kastoy nga aldaw. Marabihan nga agawid. Kat parbangon tumanan arumarak. Isung agsardeng ka. Tapno adda kadwa ni nanang mo dito'y balaywan. sige tatang. Ngam palubusan dak kumaamapan iti pagadalan inton bigat. Tapno makapagpakadaak iti may stroke. Agsardengak pa'y laang nga agadal, sir. Agsakit nga min ni nanang ko. Kat awan mangaywan ken ko, ana. Kasta ka di, Mayra. Awan, sir. Masayangan ako unay kan ka. Sikat ti kalalaingan iti klase. Ang mawatak no apay nga agsardeng ka. Agyaman ak unay, sir. Agyaman ak gaputan nagbalin kayo anasaya at kanya. Mabilang ta ituloy mo tumanan ti agadal. Asit gan naklaing, ha? Awatan kan tumanan iti klasik. Aday tananang, agsubsublin iti sigod tingiwat yo. Maikuti yung matenti saka ken imayo. Kabailan yun ti mangan adakda kayo nanang. Wan anak ko, kat gapot ay ta iti panangay aywan mo kanyak. Agyam anak iti sakripisyo, mayra anak ko. Nanang, di yun panunutin day ta. Tinapatag kat agimbag kayo. Agyaman tayo iti Diyos anamarswa. Ngamin, iso amin ti akin gapuanan iti panagimbagyo. Mayra anak, yawatan nakman iti danom. Mawawak iti kastaunay. Ni, adda kayo gaya man tatang. Ay, kastaunay ti banugyo Mabigla ang. Adti ti danom tatang. Ay na nagbara ti panawan. Ato iti ginatang kong agas ni nanang mo. Gimatangak mo't iti sidaan tayo. Ingkay luton anak, tanay mabisina kon. Un tatang. Nangalaam ngay iti ingatang mo kadagita. Lakay. Inutang ko iti amamok abakit. Imbagak abayadak inton makalako tayo iti uging wano natang. Ngam erning. Dakulan ti utang tayo kadagiti karuba. Kan amam mo tayo. Kasano tayo pa'y itan ang makabayan. Di kagdanag. Siyak ti makaam mo bakit. Tinapatag kat agimpag ka. Ti anak ta. Amang ano at maitulong na kan ka. Ay, saanan. Kabala ko nakmait. Taniawan kaduam diti balay. Asino nga ti mga sikasukan ka no agtrabaho mo't ni Mayra. Ay nalakay, kabaala ko dag maimaysa. Maikuti kung dagiti makan sakak. Nagsublimatan ti sigot apan agsahok. Nasaysaya at matlaang no adda ehersisyo. Iti kasta, nadardaras ti panagimbag ko. Panagriknak kat karkaro ak nga agsakit. No awan ar-aramida. Mayra, tulungan nakpay lang iti panaguging ka.
Tapangururayan tayo iti panagdakkel dagiti imulak iti garden. Mapantan to abunwan, inton maisaang tan dagiti kayo. Sige, tatang. Tulungan kayo pailaang iti panaguging nyo. Ngam palubusan dak ko maamapan agbirok iti mabalin ko ang pagtrabahuan ijay ili. Iti kasta, makatulong ak kadag iti kasapulan tayo dito'y balay. Kan para matlaangan iti agas ni nanang. Anya ko matrabaho ti sir ka, anak ko. Adu tatang, kas ko maiti panagkatulong. Wano mabalin mat a sales lady kadag iti pagtagilakwan. Wano saan, waitress kadag iti panganan. Pasensya ka, anak. Agmay-maysa kang agpayso nga anak mi. Ngem, di mi mo't maipaay, tinarang ay apanagbiagkan ka. Nagsardeng ka pa yan iti panagadal mo. Ala ni tatang, amo nagayam ti agdrama. Ay na tatang, di yun panunutan dayta. Tinapatag, saan tayo mat nga agbisbisin. Ikarigatak ti makaadal. Iti kasta, makaturpusak, kat makabiro kak iti napintas at trabaho. Mayra iha, husto pa'y latayta. Agmerienda ka pa'y. Ala ni madam, imbes asyak ti mangisagana iti meriendaan nyo, syak matantiin saganaan nyo. Maayatanak ngamin kan ka iha. Nakagagagat ka. Nalinis kan na ornos ti balay, agraman ti parangan. Aywan kayam, at itisweldo mita apulan. Ni, ala madam, sobramat da ito eh. Wan, kukamamin day taiha. Malaksid anagagat ka. Mapagtalkan ka pa'y. Kan may sa, tapno makatulong akmat iti pamilyam. Ay na, agyaman ak unay kada kayo madam. Dakkel at tulong da ito'y kada kami. O daytoy ti pagadalan nga inpatakder dagiti dadakkel ko. Pamilya kami ngamin dagiti mamaestra. Iso ang nagpatakder da iti pagadalan. Naglawa mo't tanda ito apagadalan, madam. Wan, kinder aging ga iti high school ngamin daytoy. Sakat adda dito'y sentro. Iso nga adu dagiti estudyante. Oh, nagunagmatan day taasan na ay mo iha. Apay, kayat mo ka di manan ti ag-eskwela. Wan, madam. Kayat ko ti makalpas iti panagadal ko. Iti kasta, makabiro kak iti natalgad at trabaho. Kat makatulong ak kadag iti dadakkel ko. Amo, Mayra, iha. Iti 7 a bulan a panagserbim kanya. Imbilang kan kaspudpud no nga anak. Madam, Si sasagana ak at tumulong para iti panagadal mo. ha? Pudno ka di dayta, madam? Wan ko nakmat. Pagadaleng ka aging ga makalpas ka iti kolehyo. Basta ikarim nga agadal ka na sayaan. Kandi mo sayangan ti oportunidad nga intad ko kan ka. Wan, madam. Ikarik, agadalak anaimbag, aging ga makaturpusak. Ket jak to sayangan ti panagtalik yu kanyak. Agyaman ak unay, madam. Ay, kasla da paspaso nga da mabakait. Ay, jay man anak mo lakay. Apay, di na nga tamalagip ti agawid. Nanang! Tatang! Ada akon! Sino ti... Nay! Ni Mat Mayra! Ay! Ni Mayra nga agpaiso ti sumungad bakait. Kumusta ka, anak ko? Okay lang, nanang. Da kayo ngay. Kumusta kayo kini tatang? Ay, awan rumbeng apagdanagam kada kami kaninanang mo, anak. Nasaya at kam ditoy. Naimbag man ta nakaawit ka.
Ay na, kailiw na ka na nakaw. Kailiw kayo mo tananang, Ay, tatang. Agyaman na kanakaw. Ayun, nanang, tatang, ato'y kitain nyo ti card ko, kanday to'y medal ko. Ah. Siyak ti tapuan iti klase mi. Ay, puno ka di anak ka. Ay, kaya nasaya at Ay, nasirib ka talaga. May pagpanakkel ka nga anak. Husto ka lakay. Day to'y mati urnong ko asweldok, nanang, tatang. Ha? Ha? Ay na. Nagadumatan da ito'y anak ko. Uy, nanang, ngamin, sa anak mat nga agas-gastos iti ayan damadam ko. Malaksid apagad-adalan nak, ik-ikanak pa iti allowance ko. It-itid na ti husto asahod ko, kan libre amin iti balayda. Para kada kayo day nanang, tatang. Ay na, agyaman kami una anak ko. Dakil at tulong da ito'y kada tayo. Manipod ita, itid kaun ti si bubukil a suportak para iti panagadal mo. Pasensya ka na no kinuntrak iti ti panagadal mo. Basta kasapulam ti tulong. Adda kam dito'y kaninanang mo. Umasidig ka lata, anak ko. Un, tatang, agyaman akmat kada kayo kininanang. Ikarik, saan kayon to abaybayan? Agkakadwa tayo amang tungpal kadagiti arapaap ko. Miss F, nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway. Ngamin, kamaudyanan na inted matlaangan dagiti dadakkal ko ti sibubukal a suportada para iti panagadal ko. Kang runaan ti amin ket ti suporta ti amak nga ididamo ket kumontra iti panagadal ko. Luwa ni ragsak ti nagarubos iti panagmarchami kanitatang agingga iti panangawat ko iti diploma kas maysa a summa cum laude. Ita, si papanakkelak a mangibaga a maysa akon nga nurse ket agpapaayak iti maysa kadagiti private hospital ditoy Benguet. Makunak a naragsakak iti trabahok ita. Iti likodan dagiti rigat ken pannubok a nagdalanak kaasi ti apo naragpat kumet ti arapaap ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanangi drama ditoy surat ko. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Dayawan ka unay pagayam ko. Ngamin, uray adu dagiti nagbalin atubang iti panagadal mo, ket nagpursigi kalatta agingga anaragpat mo ti arapaap mo. Tinungpal mo ti karim, ket ita sagsagrapo mo ti bunga ti kinagagat mo. Patsak ngagbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg toy pakasaritaan ti biag mo. Alakastan pagayam Mayra, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.